Аж үлгердім. Ой, бұл енді қиын болды. Кеттім. Ой, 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 ой. Не? Жарай. Сізден пицца сам болым. О! Сен, сен, сен ұрлық сұсын ғой. Қаш, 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 біздің телефонымызды бағымыздағымыз зорлап көтер. Туфналарыңыз бәріне не болды? Сұсындарыңыз неше тенгеден? Әй, кет бар. Мен ұрлықшыларға сен сияқты. Ұрлықшыларға неше тенге бермеймін. Қағазыңды көрдің ба? Қандай қағаз? Мен түсінбедім бұлардың бәріне. Туф! Мен кілтті жіп қоямын лучше. Сұламасы ба? Бір суши берес ба? Әй, қасым, кет бар! Нау сен сон ғой, кет бар, жоғал бар, құры! Мен сен сақтыларды кіргізбейм. Бісміллах! Мә, налардың бәріне не болды? Нормал, тамақтанан кесе. Бір бургер, өтінемін. Бермеймін саған бургер, өзім жемін қара. Менің көзіме қара деймін саған. Я, қарап тұр, я. Туф, пицца біреу, өтінемін бірақ тау. Жоқ, құры кет бар. Кет бар. Ой, ой, көмектесіңдер. Көмектесіңдер. Түф, не істедің әнді? Әй, полицияларды екі кілт болады. Неяқтан тауып аламын? Әне, екінші кілт. Әй, әй, ол егізінде секрет неместінің кілті. Қолмаңызды, қазір ашып көремін. Ай, түф. Мына жерде кілттемепсіз. Әй, кірмейді. Эх. Қоңырау шал. Мә, пожалуйста, бір шетке тұрыңдаршы, неріп қатысмендерші. Мыналарды кім шашты? Ана истеричка шашып кетті ғой енді. Түф, бір истеричка десе, таза истеричка кен. Керек бол, кәрі. Болды, кеттік, кеттік. Ой, не болды енді, әл шығармадыңдар ма? Е? Алло, саламатсыз ба? Нақты бір жаман қыз бар еді. Соны розыска жасап, сосын... Мен розыска жасай берейін ма? Сіздер, әнетіні бізге келіп, есікті құлттап. Ну, ашып. Қазір келеді, ал сен болсаң жаза бер. Тағы да көп нәрселер жазамын. Біріншісі дайын, бірақ жаман болды. Ладно, тұра берсін. Келесілері. Все, бәрінде сұпылым. Пончигімді жеп. Қояйын. Болды. Жаспыдан. Мә, пончиктерім өзімен өзі келе береді кені. Бітіп қоға береді. Бітіп деп қоя берем ол. Новый келіптіра береді. Жарат қазір келеді ол. Каска. Кетті. Өй, аш. Братан, мен на машинаға сыймам қой. Сыясын, братан, сыясын, жүр кеттік. Бұталдырып қойын ой мен. Бұталдырып атырмын мен. Түсіндің бұл, бұталдырып қойын мен. Жүрш, мен жауап арасыған. Ой, мен бағанан бер машинаны бұталдырып көті отсам. Қайда, деді. Ой, ой, ой жерден бара салу үшін.
На кишкиндер у меня барасанч. На жеремес. Полицейский жоқ. Ай, мне полицейский. Осы поли... біздің осы жерімізден басқа полицей жоқ. Ашан келет. О! Қарандыр, қарандыр, қалай күшті. Қара, қара, қара. Е-о-май-о. Дәл осына сіздер секрет тока-бока деген визуалды қарап, осындай жасай аласыздар. Қандай әдемі мәә. Сондайшы. Е, жарайды болды. Күніңдер осына тимеңдер. Мен де көркім келіп тұр. Енді ашсаңдаршы, айналайын. Ашсаңдаршы. Түф, көре алмай қалдым. Ашамыз ғой, ашамыз ғой, ашамыз ғой. Қайсы. Мына есікте. Бір естерич қағызды көрдіңіз бе? Ой, дәр қасында осып қатты жолды. Мә. Сұр. Керка. Ырғым бәтті. Ай. Мә, қалай істеді кетті. Атмар істетейін бінен. Істелмейді кілт керек. Мынау мен может. Жоқ. Ті. Күрекпен кіріп-кіріп қояйын ба. Істелінбейді. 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 Ну, отвертка мен жек. Несін отвертті өтетім. Но меньше. Балта! Енді ашық көріңдерші. Алақай, сізге көп-көп рахмет. Қас жоқ. Кеттік өзімізді жалғастырақ. Но сіздің ачекең болатын. Я, ал камера ше. Телефонға түсіре берейікші осы кез. Телефоннан да түсіруге болады. Рахмет, осы жерден бәленбай сере болды ғой. Ей, видео түсірді ма емелер? Ей, розы сұқтарыңды алып бөтіндер. Ию, атыңыз кім болады? Ей, мен суда жасайым. Кеттік, кеттік, кеттік. Тамақ жеп келейік. Видеомызды сол жерден түсіріп келейік. Так, так, так. Ей, мен машинамның қасында жылама. Еңіреме! Сын айтам очередь нақта. Еңіреме! Қай жерде еңіреймін. Роза үсіктерді жасау керек. Я, енді видео түріп алайықшы. Так, давайте мен нақтан өтем, күлімді ескеп, мәңдір розы естікті. Мәр розы керек бі? Әй, біз аға, ана қыз ғой, йоу. Аңызды беріңді әрші. А, менің қалтамды бір ақшалар болды. Саламаз ба, бір пицца берес бі? Йоу, я, қызым ала ғой. Мә, пицца ала ғой. Жүр менің еме. Мә. Рахмет, делай саған. Көп-көп рахмет. Жер менің еме. Все. Истеричка, сен біздің камерамызға түсіп. Және де біздің камерамызға түстің. А еще? Күшті дубль жасып бердің ғой. Жарайды. Так, болды, давайте кеттік кейімізге. Жер бір-біріміз кеттік үйімізге қайтайық. Біз сериал түсіреміз, аған жарайды, біз үйге қайтамыз. Жер кеттік үйімізге. Кешір, мен байқаусызды келіп қалым. Жер кеттік. Екінші тарға келіп біз, я.
шыға қой, бұл мені кемес қой. Алақай, алақай, мен оның аяғын сындырдым. Мен сындырам деп жүрді, мен сындырдым. Yes. Ай, ай, аяғым. Ай, ай, мен тұрамай жатырмын. Ай, не болды? Аяғын сындырып апсың қой.